La République des Amerlocs. À l'heure où sonnent les trompettes du jugement dernier, où es-tu, Louis, avec ta prothèse dorée? Alléluia. Trump chie, pisse, chasse, bafoue, saccage tout, Trump pète et ne répare rien. Le corps sonne, le coq s'étrangle, et ses fils hilars affûtent leurs tranchants. C'est l'heure du trophée, l'heure du carnage, de l'excès, de la fait trop. Le trophée Trump. Trump partout, tu en as trop fait. Ce n'est qu'un homme. Avec un fusil, certes, mais ce n'est qu'un homme. Ce qui est terrible, ce sont les hardes terribles d'hommes qu'il représente. Et la hure dans son terrier peut trembler, car la terre tremble sous leurs pas. Trump et ses fils, fils d'une mentalité, fils d'une philosophie féroce, tout leur appartient. Le fer et l'os protestant contre la bête féroce. Allez, pendons un nègre au sycomore. Ne soyons pas cocus, pensons aux vies ainsi qu'aux morts. Pendons un nègre et que la fête commence. Et nos couches du Ku Klux Klan sont souillées du sang noir. Le Ku Klux Klan au blanc bonnet a du sang noir plein les fesses. Le mélénat, tu le sens? Et oui, ça pue, je le confesse. Une rectoragie ignoble, quoi de mieux pour commencer? La peau des castors ou celle des peaux rouges massacrées? C'est égal, l'ami. C'est comme ça que tout a commencé. Étoile noire, pendant que je viole Lascaux, envoie-moi ta négresse. J'ai la pine en feu, histoire que j'apaise mon impuissance blanche dans la couleur de vos fesses. Et toi, va cueillir le coton. L'Amérique est en marche, la puissance de la liberté. Tout est vaste trésor à conquérir, tout est à faisander, tout est à polluer, tout est à détruire. La folie de l'homme blanc dans sa plus frappante réalité. Les âmes ricaines assoiffées d'or polluées au cyanure, assoiffées d'or, de dollars, de Sprite, de brut, de pétrole et d'azur, paradis des radis. Ces âmes des ricaines, ces âmes des sésames, César des âmes parmi les âmes. Un Oscar, s'il vous plaît. Le vice en vie changé en vertu. Le vice en vie changé en vertu. Le rêve américain. C'est à eux que l'esprit français, le compte en banque français, la morale française, la pratique française ont voué allégeance. Oui, allégeance. Allégeance, allégeance au pays de l'allégé, au pays du light et de l'obésité. Le rêve américain, le rêve de la facilité. Pays d'arriérés avides de milkshakes et de violence. Pendons un nègre au parapet en invoquant le Christ. Et censurons la paix comme le sein d'une actrice. L'homme, le pays, mate nature. Elle ploie les cuisses écartées sous l'omnipotence de l'homme et son avidité. 600 litres d'eau par jour, qui dit mieux? 600 litres d'eau par jour et par personne, si on veut se calquer sur l'américain. Moyen. Et c'est à ça qu'on aspire. Très beau modèle de société. Lobbyiste au pouvoir chargeant son Apple Design dans un Starbucks café. Au cœur, donne-moi la force une fois de plus de jouer l'officier, d'ôter cette triste écharpe poisonneuse à souhait. Donne-moi le cran, une fois encore, de secouer le français qui roupille dans sa demi-mort. Pardon, dans son confort. Corbeau de malheur, craillant avant l'heure les signes de catastrophe. Corbeau de mauvais augure, d'amère apostrophe. Corbeau qui pue du bec, corbeau qui pue le fromage. Oiseau français qui fait tout un fromage. Mais vous verrez, l'homme fonctionne par symbole, et il sera temps de sonner les cymbales lorsque viendra la fin des temps. Non mais quelle prise de bec, ils nous volent dans les plumes. Le britannique, c'est tout ce qu'ils aiment, c'est son su, son goût. Du fromage sans goût, bien stérile, tout propre, tout lisse, tout sans moisissure. Du fromage sans force. Le roquefort déraisonne. Surtout bien cuit et sans odeur, faut éviter les maladies. Fromage cru interdit, cheddar cuit à contre-cœur. Par contre, très gros beaucoup. C'est la quantité qui qualifie. Fromage sans vie, sans goût, transporté sur d'immenses conteneurs. Et oui, il faut choisir. Le fromage de brebis qui rend chèvre, ou le pélardon pasteurisé insipide et mièvre. Et la merlot, un peu de merlot peut-être pour l'arrondir. Oui, Dieu sait comme tu l'aimes notre jaja, surtout quand il coûte cher. Plus il est cher, plus il a de goût, c'est bien connu. Ce sont les seuls qui confondent écologie et communisme. L'homme noir avec le singe avec la hyène avec le fauve à refroidir. Un coup de feu en pleine poire depuis un 4x4 et on se croit viril. Ils prennent les arbres pour des champignons atomiques, la poésie pour la Corée ou l'Italie, l'amour passionnel pour la pornographie. Voilà que le sarcasme m'emporte, revenons à notre pensée. Pas question que je passe sous silence les viols continus et toutes les offenses. Alors que serre le cœur durant la crise, les dollars en transfert pour les grandes entreprises, la crise boursière, les grands capitaux, si capiteux. Et oui, les grandes entreprises de CAC 40 sacro-saint, le crack cardiaque du cœur de nos existences. Et dire qu'en France, on les mangeait et les finançait. La crise cardiaque du cœur de nos existences. Wall Street, Wall Street. La rue murmure qu'on lui coupe les bourses.
C'est la crise, ma chérie. On n'a jamais vu de crise qui durait si longtemps. La crise cardiaque, le krach boursier. La bourse va mal, les badauds s'affolent. On l'a dit à la télé, ça convulse, ça craque, ça s'effondre. Les mythes râlent, harassés dans les champs. J'y peux rien, c'est le cours du blé, il faut qu'on fauche. Ça spécule et ça triche sur les vivres premières. Et toujours les mythes râlent, harassés dans les fondrières. Les valves mitrales convulsent. Il y a des fuites de capitaux, des voleurs éhontés adulant leurs magots. Il y a de libres esclaves voyant sous le poids du fardeau, des gros qui jouent avec des petits, l'argent qui ne sert que les gros. Tout à coup, on se fige. Les yeux fixent l'écran, on desserre les cravates. Les antennes se ploient, les mandibules se crispent, les narines se dilatent. Les traders en extase s'entêtent, oui s'entêtent. Et tout à coup, les taux chutent. Horrible catastrophe, tôt le matin à Tokyo et dans les autres bourses. Les totaux hurlent et les totaux bas, les crédits montent encore. Et vlam, comme le grand 8, les taux se serrent. Et les taux montent encore, étonnante histoire, qui sans fin se répète dans l'écho du soir. C'est la flambée de l'or noir, la flambée du cours des métaux. On finira par l'aimer tôt ou tard. L'argent, que dis-je, on le vénère. Et putain, moi qu'il me vénère. Les métaux vont pleuvoir. Quel drôle de météo. À la bourse comme en mer, ça monte, ça descend. Il pleut du plomb, du mercure dans les océans. Il pleut du plomb, du nickel, de l'acier et de l'argent. Ouragan de cuivre, d'aluminium et paillettes de zinc. Polluante, magnésie. L'orage bipolaire s'abat sur les mines de lithium. Un éclair monte au ciel comme un flash au magnésium. Les portables, les piles, les montres, les GPS, les cellulaires. Pollution olfactive, auditive et oculaire. La météo des métaux, mettant terre et mer à genoux. Troussant même Déméter pour les plaisirs joueuses de vieux filous. Et le vent furibard sous les tuiles, éventant les tocards cocaïnés, les emporte dans une grisante avidité, la spirale étourdie de la roulette et de l'ivresse. Oh, viens, mère nature, je vais te fesser, et tu vas goûter de mon allégresse. Toujours plus, la troïka est prête. Folie en partance. J'amasse pour combler mon grand vide, pour meubler mon foyer, foyer sans feu ni éclair, foyer chauffé au nucléaire. J'amasse, je comble mon grand vide et au final je trépasse. Je trépasse et transmets mes désirs insatiables à mes enfants pour bel héritage. Ils misent père et mère sur l'autel du Grisby. Ils vendent l'avenir de leurs enfants, de leur pays, à qui saura colmater l'inconséquence de leur âme. Âmes qui, sans singularité, ont vécu le même rêve de singularité et de richesse. Tous les fripons d'Europe, embarqués à la conquête d'une terre, la racaille, les fripouilles, les greffins, les larrons, tous lancés à la poursuite de l'abondance, la fortune, le luxe et la profusion. L'or en barre, les maïs, les dernières plumes de l'Indien. Que dis-je, le tir au bison, les anglos, le bétail, les mines, les derricks, les débauches protestantes, culpabilité zéro, cupidité et pognon. À la bourse comme en mer, ça monte et ça descend, comme l'électrocardiogramme, le cœur de nos existences. Ça oscille indécent, ça passe de pogne en pogne, d'écran en écran. L'argent en transit, en suspens, d'un bout à l'autre de la Terre, perdu entre deux satellites qui fluctuent, qui grimpent et puis qui flanchent. Ça leur donne un goût de vie. Ça palpe, oui, ça palpe, bien plus que ça ne palpite. Ça pique et vole plus que ça ne partage. Ça use, consomme et jette, et surtout ça profite, sans aucun souci de leur sombre pillage. Ils vivent, et vivent l'Amérique. Créanciers, traders et eurocapitalistes. Les fils de chiffres défilent là sur les écrans. Les porte-monnaies, les comptes en banque. On amasse, et oui, ça c'est bandant, ça c'est la vie. Et nous, les dindons de la farce, la chair à canon, à cancer, à cafard, la farce des banquiers, des traders, des courtiers et autres petits princes de l'intermédiaire, ces petits larrons discrets qui tiennent la planète dans leurs filets. Filet droit, filet de pêche raclant les fonds vides de l'océan, filet à la dérive et les poches sans fond ne contiennent plus d'argent. Les sous sont chiffres, les chiffres défilent en fil interminable là sur les écrans. Ils tricotent et piquent de leurs aiguilles matérielles, ils s'échangent leurs fils de chiffres précieux d'une bourse à l'autre, d'un bout à l'autre de la terre. Le défilé des sous-sous sur fil électrique, sur ronds de faux filets. Et nous, les faux filets de la farce, taillant la bavette à n'en plus finir, nous sommes le garde-manger de ces baveux rois de l'intermédiaire, ces savants traîtres dissimulés derrière la pantomime politique, impudents comédiens, extincteurs d'instinct, distracteurs d'instinct vengeurs, détracteurs de populace. Pantomime ou tout pour mieux protéger et laisser sévir. Français, c'est pas franc et surtout pas glorieux. Nous, grands penseurs fiers de notre patrie, honteux de notre nation, convoitant le confort obsolète des amers Locke et la tranquillité d'esprit des anglo-saxons, nous devenons chaque jour plus bêtes, plus petits, plus dépendants, plus ignorants et plus paresseux. Et nom de Dieu, ça c'est bandant. Comme les cochons de coteau, peu à peu nous perdons la parole. Après l'extinction de la langue viendra celle de la pensée, plaie qui ne se peut penser ni par l'argent ni par l'école. Et ces messieurs de la grande gouvernance,
au gouvernail de ce rafio qui prend l'eau. Oui, c'est cela même, la France, un rafio qui prend l'eau, toujours plus violé, souillé, détourné, dépouillé. Utilisez la belle France. Ces messieurs qui sont à sa poupe aussi bien qu'à sa proue et qui donnent d'allègres coups d'éperon en guettant la ruade, ces messieurs c'est les rats du navire, qui déserteront la belle France à son prochain soupir. Ces messieurs de la belle République qui s'y vident les bourses et s'y répandent en goujats, qui la têtent, l'exploitent, l'épuisent comme une laitière. Ces messieurs maîtres de la République qui l'assaillent et s'y vident les bourses tout en se remplissant les fouilles, eux qui s'y torchent la pine en toute aisance, comme on baptise une croupe convoitée depuis l'enfance et qui moralise la plèbe en lui tapant sur les doigts. C'est ça le respect de cette République, notre si jolie France, et chacun veut tirer son coup, en toute alacrité. Ces hypocrites garde-couilles se disent démocrates. Des démons en cravate, oui, va pour ces démocrates qui prêchent avant tout la liberté. Oh la belle liberté, et qui courent sitôt se mettre à genoux devant l'idole ricaine. Ils prêchent la liberté, la belle statue à la torche mal torchée, qui porte et impose et importe sa putain de liberté. Un culte libre et inculte, le dollar, le feu sacré. Eux qui pillent en 2 clics, en 3 signatures, tout ce qu'on se saigne à construire. Routes, maisons, forêts, terres, musique comme rivière et marée. Ils sont vénaux, lâches, corrompus et cyniques. Et toi, Français, corrompu à la tâche, assujetti derrière ta télé, à mater en boucle tes films et séries ricanisés, toujours le même vent, les mêmes personnages, prompt à faire serrer les dents d'un slave crucifié. Au lieu de crier, tu ricanes, là, dans ton modernisme éclairé, lié à ton écran par ton immatérialité. Tu penses, tu espères te réconforter dans l'idylle de l'oubli, paradis numérique conçu pour te faire rêver. Et quel est ton rêve sinon celui de posséder? Toujours le même rêve, génialement façonné. Rêver, faire rêver, fuir. C'est toujours plus supportable que la mère réalité. Amertume pourtant si salutaire si tu sais l'apprécier. Mais les ricains dans la mer, ils y foutent pas les pieds, ni les tongs, ni la langue d'ailleurs. La mer, c'est trop subtil pour leur palais. Un peu comme le charme d'une basque, une florentine pas assez maquillée. Si ça ne brille pas, ils prendront pas leurs pieds. Allez, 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 les pilules, les pétards, les jeux vidéo, la télé, les tablettes, l'apéro, l'après-ro, les soirées, les beuveries numériques, le déni à volonté, et surtout, messieurs, dames, les œillères. Les bonnes grosses œillères pour ne pas voir, ne pas pleurer, ne pas se laisser atteindre, pour ne pas déprimer, pour ne pas réagir, pour ne pas sentir notre vaine liberté. Liberté à quoi ça mène? L'esclave qui ne remue pas ne sentira pas ses chaînes. Toujours plus de chaînes de grands tyrans pour penser, s'habiller, vivre, boire et manger. Et liberté à quoi ça mène? Liberté de consommer. Mieux vaut libre et aveuglé que coq conscient de ses incapacités. Français était le coq, oiseau chantant les pattes dans le lisier, et on ricane pour ne pas pleurer. Surtout pas de fierté, ça grince. Le confort est trop bon pour le remettre en question. On préfère s'enliser. Mieux vaut un vote qui ne va rien changer plutôt qu'un ex-voto ultime à l'Assemblée, assemblée de ruffians concubins de la perversité. Le confort fort un trou dans notre sagacité, un mental des mentales, ça s'agace en cité. Ça défend l'envahisseur, ça se complaît. Je sais pas si on s'embourgeoise dans cet réconfort, mais en tout cas, on s'emburgise très très fort. Vive l'âme riche et vaine, vivre à l'américaine. Le sang du Christ est devenu ketchup. La bouteille d'Heinz dégueule sur la table. 2 tranches de pain, que dis-je, de la brioche, du cheddar et du steak haché pour bidoche, du steak à chien arraché en masse aux abattoirs, un peu de salade, de la tomate et du désespoir à tous les bistrots, les terrasses, les cafettes. Un hamburger, s'il vous plaît, sinon français pas consommé. Rassurez-vous, pour ce caméléon, chacun y va de sa recette. L'hamburger est français, suffit d'y mettre la qualité. Si pas de burger, français pas consommé. Manger avec les doigts un emplâtre sans goût véritable, sans réelle texture. Le tout fond sous la dent en étrange mixture. La liberté de ne pas être à table. La liberté d'ingérer en conduisant. La liberté d'ingérer au travail. Et oui, ça c'est très français, très typique. Comme le taboulé milanais ou l'escalope libanaise. Manger avec le doigt dans des barquettes de polystyrène. La douce réalité façon ricaine, primitive culture. Et ça va faire la guerre à ceux qui se servent à même le plat. Oh la facilité, oh le parjure. La cuisine sans ricane, et nous parlons de culture. Le ricane dans les rivières au mercure, de la Camarde nucléaire à la Camarde nucléaire, il n'y a qu'un pas. La cuisine s'encrasse et l'on ricane de la merlot, de sa bêtise grasse, alors que partout triomphe ses goûts, son esthétique, sa grâce. Autant en culture qu'en papille, il fait table rase. C'est le néfaste food. Il répand sa sauce barbecue à toutes nos terrasses, et l'on s'y vautre en riant. C'est l'ivrogne dans l'égout qui rit du vaudeville. C'est le gourmet sans goût dénigrant le riz de vaudeville. Du gras, du sucre et du rapide, le tout mêlé en un brouet insipide, reproduisible partout,
Partout et tout le temps, du sucre, du gras, de l'immédiat, du rapide, le tout mêlé en un plat insipide, à emporter, avaler, digérer, déféquer en instantané. Que cela vous rassure, nous mangerons bientôt les mêmes merdes aux mêmes égouts au comptoir des McDo, qu'on soit au fin fond du Vietnam ou à Randazzo. Du modeste kebab au wrap à bobo, en passant par le Big Mac et les immondes tacos. L'angoisse trouvera toujours un plat à sa mesure. L'ennui aura toujours misère pour sinistre monture. L'anglo-saxon aura toujours pour réponse l'efficacité d'un air de saxo. Et justifiera ses horreurs par l'ingéniosité de ses inventions. L'âme ricaine, l'âme anglo-saxonne, le néant qui parle au néant à travers un téléphone. Comment s'organise-t-on? Comment profiter? L'inlassable question dans toutes les têtes résonne. Comment profiter, rentabiliser, vendre, acquérir? L'âme rose d'une lame sanglante. L'arme, l'arme et l'alarme. L'armée est très vite la guerre. La lame rase l'âme des bisons, des Comanches. Grand film, vaste hallucination. Un néoléoduc, un pipeline traversant le désert, traversant la montagne, traversant l'Afrique. L'or noir fauche les vies, les rase, les exploite. Tout ça pour l'éternelle litanie. Le fric, le blé, l'or, les actionnaires, les grandes boîtes. Du sucre, du gras et surtout du rapide, le tout mêlé en un plat insipide. Je vous le dis, ô frères, amis en bière, scélérats, lâches et paresseux, bourrés au malheur. Plus mat que des barriques, notre culture prend le large. Elle coule sous les assauts des inlassables vagues. Le coca, le chewing-gum, le cinéma, les smartphones, des antibiotiques aux héros de guerre, du drapeau étoilé brandi à tout va, à autant en emporte le vent. De la façon de s'armer, se vêtir, penser, d'aimer, jusqu'à la façon même de rire. 0 second degré. Second degré Fahrenheit, qu'est-ce que c'est? La loi des chiffres jusque dans les manières même de consommer. Notre culture a pris le large. La France est un trop vieux navire. On veut surfer et surtout pas souffrir. On veut l'immonde yacht, toujours plus grossier, et pas de légère goélette. La sauce barbecue et non la vinaigrette. La France est un trop vieux navire, elle ne sait pas s'amuser. Elle n'est pas fun, elle n'est bonne qu'au musée. Il n'y a plus d'heures pour manger, et tous veulent dormir. Le baroque est mort sous le lucide utilitarisme. La France se meurt dans l'américanisme. Et non, la vie n'est pas simple comme le pensent Macron ou Marine. Le baroque a vendu son âme à l'Amérique. Les barriques crèvent sous le poids des massacres, comme commis par l'empereur pour assurer son sacre. Impérialisme, mon cul, apprécie mais non choix. Épouvantail écœuré dans tes champs d'OGM, tu as peur du trop vif dans ton grand vide. Tes Indiens l'avaient dit, en mourant dans ton whisky, tu mangeras ta mère. Une grande nation, une longue histoire, beaucoup de massacres. Les fantômes d'une terre que tu vends mais qui ne t'appartient pas. Tu pollues insalubre dès que tu t'agites. Tu ris encore des Russes et de leurs polkas, mais ton petit God bless America est à lui seul un blasphème, un stigmate, une offense. Car sans terre et mer, l'homme n'est qu'une impuissance, une bête sans maître, du néant la pitance. Comme le mélancolique toisant son bicêtre, Diane s'en va parmi les arbres morts, pleurant toutes les larmes de son pauvre corps. Et toi, tu la têtes, tu les têtes, tu les aspires, comme la sangsue, mieux, comme le vampire. Mais qu'en as-tu à faire? Sais-tu seulement qui elle est? Tu la censures, masque la beauté de son nu, exhibe toutes ses tortures. Tu la grimes comme une guerrière pour te croire meilleur combattant, prêt à conquérir. Tout animal est une bête féroce à oxyre. Et Dieu que tu es malhabile et gauche quand tu cherches à la séduire. Diane, tu la prends, la retournes et les ventres en musique, et tu dis sommet du monde civilisé? Tu la censures, masque la beauté de son nu et exhibe toutes ses tortures, comme une immense fête dont l'autel sanglant serait un énorme derrick. Alors, je dis vive le ciel, vive les starlettes ricaines, vive le chic, vive le paraître, vive les strass, les paillettes, je dis vive le fric, je dis bien haut, vive ma douce et belle Amérique, toi seul qui sus promettre liberté de l'être et de l'avoir, qui importe ta vision de la liberté en faisant la guerre, toi qui prodigues la liberté du fric, la bien-pensance et la parole du Christ. Allez, l'ami, viens vivre le rêve américain, le culte de l'égoïsme, dans les tombeaux cheyennes, les incantations mohicanes, dans les charniers de vérole et de plomb qui dansent au son des tam-tams. Et si tu peux, entre tes 4 bières, de ces 4 planches faire radeau, va par-delà la Manche et l'Atlantique contre ton âme au pecno.